Amen. A me dɩk sɛba sẽn tɩ yãgd mam o sik pʋgẽ o põe yaka ne o põe t'a sɛ a pʋ-põeba tɩ yãgd ma o tsa ke yaka ne Rĩ na Yesu Kristi tɩ a tɩg zoaba doa. Itse tata pʋ-põe tɩ f kɛ fa pɩtɩ a tɩ tʋ a yibr sɩ wota nafo tɩ y ra yɩ nebã sãn kɩ tãm pʋa tɩ y ra yẽba sãn tɩ n zo tɩ a tɩʋg f kẽ o nong yee y ra ye ka sãn tɩ a ka tɩ f kɛ fa ite a tɩ f kɛ fa tɩ kɩ tɩ n dee kɩ tãm pʋa tɩ a na tɩ kɩ tãm pʋa kʋtɛb tɩ a ba n zo t'a mo ne kɩ tãm pʋa tɩ meme tɩ tsog f kɛ fa yẽ ne nafo basi o ka fesem tã fa tɩ o sõora t'a na tɩ o kɩ kɩ bɩ tɩ t'a nafo baa wo t'a na tɩ y kẽ tɩ kɩ bɩ tɩ t'a kɩ sa tɩ tɩ wãooro naande y tsekro yaka m godom basi o tɩ ne o kafe o tɩ tɩ kɩ bɩ tɩ a ndere koe kafe n dee tɩ kɩ bɩ tɩ n zoe tɩ da ta kɩ tãm pʋa tɩ kafe a ne da no kɩ bɩ tɩ t'a na n for mam ite pu pastor ki tɩ ta da koe da ta nafo tɩ kɩ bɩ tɩ rʋ kɩ tãm pʋa t'a na tɩ a yĩsi tɩ yĩsi tɛ o kafe a yĩsi tɩ kɩ bɩ tɩ a ba pastor ki tɩ tɩ ne fo ko sõn kɩ bɩ tɩ ne o sɩba kʋmʋn bar yẽ Yesu tɩ f kɛ fa sɛ ãnde tɩ ta wɛ kɩ bɩtãng wɛ kĩ cu sẽebã tar yẽ Yesu a me kɩ goamba sɩ t'a wɛ kɩ bɩ tɩ tɩ o haba wota na tɩ ne ande n du fu tɩ ãnda n du fu t'a kẽe pʋgã kɩ tãm pʋa tɩ t'a taba n zoe tɩ cu a cu ka tʋfr mam rɩ yẽ Yesu tɩ f kɛ fa y tsekro sãna tɩ tɩ kãng kɩ rɩ we wɛ kɩ bɩ tɩ t'a nafo rɩ yẽ Yesu Kristi tɩ a tɩg zõma doa yẽ ne amen. Ilati de masaba menari teti yaka ne sibasi ititi kafe ba Yesu Kristi ferpui titi kafe ba Yesu Kristi ferpui kusonkiri mare teti we Thessalonia tiki Thessalonica tiki chang iya rinje mbao sɛ me dress ta ruwa sɛ dress tsɔnta mbao dress ta basi bayi dress tsɔnta ame twɛ mbasi nina som ha noni la inibe amin jam. Da su ande ta chupuba basi nina babli topama ande ta nubarar mambe. Atiru wa kan zo basi Yesu Kristi na chu usur uwe kukwe. Ise hama mimende ta chupuba uwe Yesu Kristi rimam saba kafe bati Yesu. Mre yini basi ire rimam tirimam sa ruyena tiriba atita tate onyanti ti yeta nde ti tutu ta wee kukwe ki Yesu aruba be awu tsekuru ti Yesu kiteu usia popi ruba ti inyanski ti ujina malaika titi yang ti kutu. Yesu Kristi ashut titawe ufap sumun uwe kukwe ama ati tatate unyang kiyeti Yesu aruba ati pinso ukatuba abia pope ukatu itsekuruti apupe akwe. Ise hama atiti Yesu Kristi somtato niri jimato utop weraini bulu kubekeri basi atina nung basi Yesu Kristi siba utinse pam usari minunde siba utinse ke mimende leta utinse kuchuchu usari miniti chuni ruba utinse ubande wande utinse usa iradana irarimam iraunyang unyang tasukukun sibanati utinse urubake akuluba munasimbe cheti membe ande data rubike asie asa nyisonde konende konde urom tatari mike takichonchi were mike tambe uriye usumbe nde utatiri nyite o na nyite msirika ri nyite wama sirimam chenti awuru wori mamruba ose na tinsebe Bible basi awuta sia popo basi chepo mimi ande ta utinse akunu ba wuna se mbere pamati osimbai tefu awu simbere mam ai usirimam keteo tashiba utinse usila keimi usila icheti awuna ngwongru andewu uwe kiti tibiba skilati kusun kirmare we mata. Iya hukunzo mba hurukum asikunzo kusun kirmare ke basi awundao umbe akunu ni basi Yesu. Awu umoru andewu uwe kiti tibiba Yesu sibatu umoru andewu arimita sandewu ati sandewu ta wuchicha umoru tuwe mire uwe kiti tibiti ili kita sawu Yesu siba ribike ini si ikita hawu siba sawu siba ribi utiunse Bible ni we Yohana iya usikunzo Yohana iya usikunzo mbe usirujwe woni kutsokiri marebasi awuta weutise awuta chautise amande titise ndumba ube awu Yesu samba weutise ubata weutise. Isa wuta chau tise amande ti utise numba ube uruba uwoka nawu ama andewu chanteba ube uba wo ewu atise andewu ta wuchicha ama andewu chanteba ube isipamata futakeni ochantefa ube ochantefirata uhababe uchwetefa ube nikidande okunde wande yake pitan basantiyaka wande drop wande yip wande yak wande chi wande kisi itsobasi uchantefa ube uchantefu ji ube uchantefu ratiti ku ube uchantefu rati awusaba utinseni be ama Bible basi iya ahu dress fe basi ama mimende tachantewu awusa nabari bom ti abaka fe nyisurumam fatende taruwe kunzori nyiwu atichante pitao atichante piti Yesu ti pembe rata wusaba atikinde wande ti rata wusaba ti chanchi ti rata wu Yesu haba tiko pite titi kwiwa wutasirimam tachau ti seoni awuta kutsoti yita tina chau chi wau ti seoni tiki chau chi tiki leri suri nao amara iran mamrubasi atende bata chante pitau usana tiru bomta tina kafe nyisurumam ruboni change pu somti rubomni sanati kiri tibi dimbu piribunta nati ni sanati ti kafe tende ti she water na wealthy seni kichan chi wealthy ti sencha ti kafe pita now to kiyete wuba wealthy se osare miniti chu sanu je ochenti rimiti apwa na rimiti chu uchu chenti uchuruchu aki kutukuta chiche anjiu amausunde be usirimam ijeri minu ndi amam tu sasin minu chenti uwongruti uwei kiti tibiti uchu anjiu usutita awosuhun wa kukwa chenti rimam kuchu uchu amabe umampu wale tasa titi ngoru nande umampu wande tasa nyanta tsukuku naunde umampu wande ta ngongrunde we kiti tiba kujo shetan Bible we wasika Yohana tikichang iya hita wasika Yohana tikichang iya hita mbe hitwanta ruba twanje unde takinde kiti tibi sena shetan shetan de kiti tibi tuntiki changsi ichaini rimamtomo mbeta nao ruba uti usetu tsorusu ichaiti una tinji kujo wande shetan okofikiko ititiba Yesu ichaiti una tinji kujo wande shetan uri wae kutukuta chiche hiyeta kiwatan. Ujumbe undetachi kutikuna chicheni ujumbe tang utera base mamwade umampo wande tinjipo wande shetan wande taba wonwo wande shetan tinjiji rubom shetan bimbumbu mimende taba wo Yesu rubom shetan bimbumbu wande shetan tinjiji oba tuwonronde wekititimuba ande wekititimuba uba cheti wunaba bimbo wande shetan imitande unde umfani unde wande ta unde wautinsheni tunde kinibe wutsam de kiruye mana ai otam de ki rie be chete mimme de tata ti se de tapba kiti tibe anyin ba kam chipiti kiti tibi de ki tafa tata tete nyin ta sise te wonde amfani te nyin de ono ojo se ta sise be ini kitande awuru baba kafonde usu ndi dande kiti cheta wo mamta jo anyin o sise ita we nyimta na uta sise to jose and the jip and the kititibe uye we kititibe ba nikila ndo kafonde rimam kafonde chai tutu anyinta sise tataiti kititibe be anyi woni ma jose and the uye jibba uye kititibe ba imitande rimambata jo imitande unde wamfani ti malaika kime ai shetan ta se kwe malaika mimi shetan ta se ndefu malaika mimi shetan ta se ndetu we malaika mimi mimi malaika mimi time ji shetan awu Lucifer aba ukatom nde ta time ji shetan baba nde wande ni ai wuturu bobe nikitande awubata jo unaonda ta uchare mbano malaika tocha unu Lucifer ta ucha unu rubonto sana Lucifer mimi oh nituwe malaika mimi nikende awubata jo rimambata jo sibati jo icheti awuna tiji wande shetan Oma mampo wande ni o mampo wande umam wande weri mini jende usima weri mindi mambe chanki wasiba radi yindi mam uti se ni hukumu wote hupa afiki uchuche tamam uti se kotu Yesu rubomri mambe uti se kotu Yesu kukore mambe ipama ijikita hacha o hagafikiri sita wo kichi chanti ji bomo tu Yesu rubom fobe ipama kata kwa kitapu wake up moto tu yamba huru tai trailer bahuru kata kwa ukoi tu Yesu rubom trailer tu Yesu tambe utise ni kotu uti yuma batili yenta nao ti utise uti fobe nikidando kafonde pangti ti so Yesu fobo one day ubimbu one day shetan. Amen. Hakujonso yang basisu kovetse utate koko usilimamtiri yen usilimamtiri limamta tike petsen silimamta tato yang awuta chame awuta chai tinse awuta chai yin awuta chai usuru awuta chai ribi ikila ta tangweme kai mkopetseni mamto yang mkopetseni mamta tato koko. Amen. To ama usitita we titi chutu chuni ufab sumun we kukwe ufab sumun we kukwe chetu sundebe mba imita sauba uba chetu saunyanta tsukoko nande we Yohana iya ohita mba rujwe asitson rubasi rujwe asitsonzo. Yohana iya hita mba basi kowa ndende ta ruwa kunzo uwota nao nde onu tu titi tinji be ama wutu nyang ta tsukukun rimam shora uti useni ni awusa mbe okunzo amam ruba we uti useni basi unde ta ruwa kunzo uwota nao unde onu na utinji kusoro achobe ama wuna tu nyang ta tsukukun ikita sa Yesu ba hichetu sa unyang ta tsukukun nande mimen de tata utin seni asi tichu iche ikiti tibi tata ne mimba ne sanaba chuchu tichu ni hiti cheti auru kusoro akas katinjitan richunchi taibe akasom kusoro woti somba hi kusoro woti neba hi kusoro urata kangwa ungwa richunchi taibe rike woni tai richunchi taibe akukunu woni ba tichuta pufe ama Yesu ruba ichetu nwong ruande wei tichuta pufe ne ha rimam rimamam tatata unyang tatsukukun ti onde ti rimam sa unyang tatsukukun naba amalekuwa pupe kwen atate nyang tatsukukun cheti rimam ta sanaba ama shetan te maleka ta jonse pupe ni atabati nyang tatsukukun tuchobe atati tichuta pufe ni tata kusora ni ruchunchi taebe to ti shetan kababa chafa punde unde basang fapu ikiti tibi shetan takindeni iti chuma kabasangre menande onde matao kuhota unzu iti chu wachuru kusora kat watuka tinjitan ruchunchi taebe Yesu siba chente wabasana unde unyang tatsukukun te awutini mamna som som tatso rufeiwe ruchunchi taebe nisi nyang tatsukukun chada te awuruba nde otutini nyang tatsukukun yini tema wa chindi tifa Joseph ikita wa tsisili munifu kafa unyang tatsukukun te mgererani mtati unyang tatsukukun titi chumta chobe machona le mene jeje itiseni mkatini mam som tatso ruchunchi taibe yitini mam ruchunchi ti som ti som mam taibe ni atita ruwa kunzo owota nare mam ruchunchi som ti som ti taibe atifiko ira itaba wofun hiti ochante raini fa ruchunchi som ti som fo itaibe Yesu rori ore wa Yohana iya osiri dwe asukunzo Yohana iya osiri dwe asukunzo okiri rari su unyao tatsukukuni Yesu wa iya mbawe koma sita rubaru kom asichonzo Yesu ri teoba injafo ufab suwon uwe kukwe injafo ufab suwon chucho uwe kukwe ogirite mata kena mata ribasi amenum awufab suwon chucho uwe kukwe kiye titi fab suwon na suturu chunchi Yesu ritoba amitasi titi suwon uwe kukwe amitasi unyang tatsukukun undeta ruwe kunzo womi kunde oni chuchu unde oni ba fab suwon uwe tichu unde oni ba tu titi tumun tukunmun uwe tichu chucho unde ta tate yawon tinini uruwe kunzo womi utu ititi chuamabe uruwe kunzo wairaine unde ta tate yawon tinini uruwe kunzo womi unde oni utu ititi chuamabe. Ila ni sihiri tema ni bono rete te wa Tesalonika tikichang uribasi aminjam ninde mbam ne top kiyeti undeka chuweni pamati and the two tisi kinde mbawu top ni ichenti atabatu waiti ikita onde owebe ikita rugoba ikitinya tarugoba owebe amuma imibe ama mgereteni wa ujinta narmam basi kiyeru kuba Yesu itsekuruti ukulkutumu wisibate maleku watatusibani ubatia abia popi tusibani wuti atetan sena Yesu uchu werinyi na Yesu na somti tsencha utiseni abata chupani weititi sencha Yesu atusiba abaya Yesu ta abia popi osibari ni konele uruwota uchuta uka rifachiti rimenu rimini tichuni rimini bieoni tachuchuni uka rifati rimenu ufapsumuntucho ko rimenu kafe itong ni kafe baba bietitan kafe baba bietitan uwa kafe rinye chucho uto ni ba kafe bil kafe rimini te na te wu uba rinye chucho uba fapsumun ko a sheri minu she a kori minu kumsi warusu aka njare ba le science ribasi matter is not destroyed, it's not lost, it only changes substance. Liquid, solid, gas, back to liquid, go back to solid. Matter cannot be lost, cannot be destroyed. Wato abata ukwiki bi yibda ti sene basi na scientist basi ukiki pama kiuna ha unyal bin fomo ti sebe kofin de barnama kitifinde de fu po kafe itong wa kafe itong futaba chiushi kitifinde de ke fo osembi uya kafe mji amma ambiunu kafe ba chiti itong cho kafe ba chiti ni men cho kafe ba yunya ya bondere kitili mamcha ya bino bino ikitili mamcha utisene ya bino bino mabe ye ri undi menunde uya bino bino mabe ko isimang awu kafe itong kafe ambi o kafe bati itong kafe bati menuje o kafe bati ndoto chena andeta chupwa wo Yesu siba we utise uba turi min batitang uba susut. Amin. Fahanare malaita mgulu ni ufaru tefu uba susut aba hususut ni mbari bi rapure rabupure uya bempure mba uwasu hiyiritema Bible was say mba to sa osa mapwa ko supang hatso rubini mba kichang jitu wunde wura umbure wunde ma una rapore amma uka suru kafe rumi to uka fe kutso kafe usuru kutso tu nyang tu suru kutso tu nyang no okuse pamere ye mapwa o haure mintitishe sauri mintitishe hiri ye mapwa to seni chobe sauri mintitishe tate ya tsum sai yiptrisu faga kutso tu wa sauri mapwa ne chobe watoki yeti andeta na Yesu Kristo asiba ba andeta chuchuni abasabari mintitishe kutso baturi. Siiri ti chiu ni chobe siiri min yiri ni ye yiri min ri min ni be siiri min ni ta sangu ru mambe siiri min ne ha na yin ta bie ni ta sangu ru mambe siiri min ti she pa matu sama potso watsorobi uriyema pa ama usatso ukafori mi ikiki kiru ama noma wona hima pare ama hu tatu tuku kafta tata tsong so ku so well icho tikitinyu mutu masiri meni kabaka fo hana ise hama the meno nde change Bible riteti well Korintia wa tikichang iya horo dwe asitong Korintia wa tikichang iya horo dwe asitong mbeama si mefembele dwe asukunzo rubai mefembele dwe asitong nise meri tene ya tikitam si mimi tita chuchure ama mimi ti utu ititi change dwete kiye uba pang tifu bucha yum buta ha kiyeti kutumu nakun wato kutumu ne akun kutumu ama andeta chuchu asungunu we tichuni upusare minta kuchuchu besiri minba atiama tatitima atitu titi change minte wato kiyeti kutumu nakun awo andeta na Yesu tati Yesu se apopi rubata to ya Yesu ta apo apopi asiba ubasa ba kafe ba riti mini jeba ta serkuto ne ha riminti sheta hasidi si riminta kuchu mabe riminta ti rimini Yesu panato rimini kuchu mabe isi riminta ti Yesu panato kishisha wato kititi kisiza pama glasa pama mi isi riminti rimini kunu kichabe kunu kunu iki yiti rimini libie te anyingta nate kunu nebe ye titu mtatambe rimini nisi riminta ta tsokodti uti pama yiti rimamti ruchunchi taichobe ama kiyeta sipare munbani apin bie kutso katu Yesu atitatatu nyanti use na Yesu palafa mbuche yo mbuta hamam unu ujefu otiti shetiri ujefu sa ujepama ilita namani hasema tipo nati sema opin ya uti usenita katu Yesu apo apope awuputi kafe kutsota apope. Amen. Ama ni Bible takirini kiyo kiki ndi isen ira itame ririni Bible kukura me tocho kukura rapture yinde isen he bulu mari chucho uwe Thessalonica iya hitong mbayo kunzo baife ama ahiyeki ahirari sukiyeo ti irailinde aminjam mebena mani irari sukiyeo re chacha ni kitene numpini basi kusotiri Yesu uruhuba pama sotinde ti yip kisanko sonde unofu yeti ndete yip ruhuba wofu unofu yeti ndete yipti fango ukutire fuwe uhuru nu nufu wati tangbe isehama atinung tiki yobe tinung tiki yobe ko ande de asom somo ti shiri. Ina ki yeo usuruni ko ki yeo ni ati nung ti be rimamta nung yetu hati tiki ne faro rimamta nung yetu hati ti awuba kun kutumu ande otuto waputi tso pupi tikande asange tso fente wa pupi ti usana ti kyota wato tigi nyang we na wande ti atinde nao yi som titi som utso iti sen chaure mauti seni wato resu titi daha nere be nao wukande na tiki fikiafa uhana ti kowane ti tinyangfo ti afu tu water now tai som to som to som one day to nde ti seni ini nde sang tso fe pupi so sang tso fe kiye ni ma and that titi ni ke kiye sang tso fe ni reken ta tuba reken shetani ha joru ye rimeno nde ke akoro ba antichrist wunde ande reken owe otinse rimam kite unde ande ba ni reken wo chenten de tuf aha nyusu tufun nyusu ti tibita shere bamshe nde tangri ra nzu to fatambe de ma de barike arichi tufu tinu nwa ke yene i amayi bia kagbama ki ye ni tai ki ye jemso o tufu tete ngwa ro ro na kafe ye ti ke bia ne bebta fatwa ye yibubom yini ndi pama ahiande asande dubukunzo tatu tete ngwa ki ye ki jemso ne ikibende feta tufu ki ye na ma fu fata demi shile ye nebe demi shile ye nebe chete fu ira ti nyang sufu tai ke ye ne have nde tinini ah ki ye ma farpu to party minister so so fe Yesu titi mimi siba utinse wa bengo to ti shetan yiro ha junse rubin Yesu kafo kwe tinse na ha hara san dubu kunzo atimata tiyo ko ndo tiyo kinde mulki tatso san dubu kunzo ke san sumo san dubu kunzo aka sen shetan ta mimi nde ba ta chuba ke ye nibe shetan ba chafa ba chucho ta bana bego tuti Yesu ta ti ta sa nao chete Yesu headquarter tinse ta Jerusalem ye ne ababa na bebe tute Yesu ti kai anasa mulki na shetan Yesu rimauti njibama esumeni mimende ta chuchu mimusumu kukwe abane apu bari kwi mimende bani tasunguru kwe kukwe ni siba narmambe anarmambe gasunguru mampu wa kiye kiye titungun na tikichang first resurrection kafenti Yesu wa bagende moki otete seke memme tana masungu ndapa wa kokwe atati tita ne ana batichu kiyeta basungu apu bari ku mahaba Jesu zora ira mampitere amen to ni yiti kinti kiyeti Yesu ya utinse ne kita kititan usuruni ti abayo mai trefa baka kiwe gichi eto chuoni onde dua rusu ande takapita narimam basi imam ana de one day okay tampo ande tana chante barao no ni wele tafe Yohana iya he rojwe asiton fe minde kato mba se rojwe asitonzo fa satan royiwe komende fata rojwe asiton fata rojwe asiton amekin de aduwa si basi funa sande mama na ruye we utinsebe ama mekin de aduwa wa funa komba kon ruye we itibi asiba na otinsebe. Bamati amesima na otinsebe. Joseba weki binti fo. Irata navisi ki binti. Bamata fo Tommy ruba we otinse. Ise hama amitomba sango we otinse. And icheba msajom ruba cheti aminaba finseba ruye we ki binti tanafo. Mo finseba tiki binti tanafo. Siya ndeba siya tubu mawanata uwe mawene amam te amegujoma duwari suwabe. Amegujom duwari suwande mimita ubaru we kunzo wom ruye we zita ba okunde. Basi abana sikunzo. Pamati afo ite ta uwem ami ta uwefu. Basi abama anasikunzo uweta nati. Chetu utise na ruwe kunzo basi afo na tomi ba uwe utise ni. Rihin tu usanam msadamma ba basi abana sikunzo pamati ati sikunzo. Amiuta weba afuta wemi basi abama anakumun kunzo. Chetu tise na nung basi afuna tomi afuna shoba pamata afushomi. Watu Yesu kujomadua chetu bukta nao ujomadua basi tsekuru myau tise ni kitamita kaferuwa mtapopi mya atubu mawani kafu kongba kong jo itibi Josebase weirata nafu tusanabati abasi kunzo pamate atise de kunzo di gofki irarimam Yesu gori ke basi awu siti iteo siti kusunda sencha hiti amari mahe kunzo nilo otso kena umbeta kujomadua kena na ite apopui kuba ati kunzo cheti pamafo onde kema kirite etobo okirite kusungu tofu somfeske kulawe defa nkure Yesu jofo mutu rumasa na mtitringoro futu titringoro werikeni irene ha otunde kirite jo iho okusungu takirite ondo tata wa chati unde hita rimengunzo ni yitiri mamse chati chati wuyejo. Amen. So ni yitiri mam Yesu riratite rusuta nati atina sikunzo imitande ne kujomba sina hitina sikunzo atende takapitseo ta sikunzo atiriri suri bitetso usarata nao sangotinse urirei ujikunzo andema ofkiraini uruwekunzo ande ofkiraini uruwekunzo Yesu jomaduwaini aise hawa atubu Yesu Kristi ritoptetso unde one day ni tetso one day ruiwe chete abakafa ndekunzo wote jikunzo taruye irari mamshak ko itia ka kamimi. Wiyenzu tubukta na Yesu Kristi. Chemi asiku arijwi kunzorke pamati Yesu jomadoa. Isa sasabasan andeba andermam bateyarar mamta. Urak pitara rar mamti binti chobe ikinti tibi basanke tampwaba. Ama kusoduwa kanta. Soduwa kanta. Pama ande tambie furachoba nambie Tower of Babel, Babylon. Wato Babila kenan an biyo tsoriya ka san apupa yakwe da mama kanta batan cheni ikiti tibi wota now ande kanta kusoduwa tawa ta tsochobe. Soduwa numba tsochobe. Kusoduwa tini arwaye kusoduwa ni na siya na ande bani. Kusoduwa ni na siya na ande bani. Nzuri chobe. Aba ni na he RCCN inese CRCN inese ECWA inese Baptist inese Lutheran inese Deeper Life inese Redeem inese Living Faith inemasi rinyi asodua pamarinyi a asatata pupi kwa kaka meme to rinyi kine mapi ikiti kwiku sodua ni piti ni nzuri chobe awune amachoba siunaka skira ni mtakiri wokwine be ni kusodua tobe ava pastor chimama kuda dong tende pamate tigirini ani kuda dong basi nika skina ube nikana karbe ni ikita kichanchin weltinsene ikita kichanchin sananzu kansharpi kusodua kansharpi ande kiskiba tsochobe anderi mamkushoba tsochobe akitarikatato likai takitani mande wasana do tarikaire mba pasto shira tarikaire kafeti sodua cha jabi ponka chudan ipong tapuka tsuka chuiru su silin abombu kwa puki chudan rikaba anata sirikata tati shetani sukiriti muchobe sirikata kitatetso cheki kibitang shetan sampu kusodua use kusodua ta kutsotoza yiso anda kutsotoza ukafa rom kitang kusodua kitang akuburuba dankole akuyirba dankole tang be anda yirba dankole tang be ye kusodua kitang ikidang de tang ofra yip ari ya kutsopo sangba tang be ari set patichi ari set patibye ari saki yir ikiti ti takichang tenene kusodua itise kwaka aba pastor chibarangde waiza mare kwande inde nao kwande kinde nao ikita wunu ijwetitinduma zapaba ijwetitindu basi afuka kuiwonde kitanora maninya sam fase ketinini pastor chibataka ari teo basana fara ginde pastor chikavata namba me he jettin dipteri irari mighty biti taibe indeba anderma siba kunzo chobe ni kafe ikita titang tenene akaka ariginde nabase. Tina ti ubani futata funda asetata kutofu purepu. Aye di finti tsotso nafo. Fasa naira rujeba futu naira 5000 kafe chacha. Fasa moto fubanaba futu moto rujwe. Kafe wande banki tukufum. Ikititi dakitonginde irare mamu taechobe. Ikiti tibi shak akameme wayotinse. Irare mam jimdembepe. Ama Yesu titibao farpe. Aduwa Yesu ta jom tiki chang. Kiyeta ukafe kususo. Kumuntu yeni to kafe kumuba. Aduwa ini kumun kiyeni. Ite Josemba ruyewe ikinti tibi taiwe urata nafo. Irata nafo. Tisa nabata rinzu kunzo. Pamati atisi kunzoni. Sanaba tarinzu kunzorke. Sanandemi tabaku kunzorke. Achanchi fango kunzo. Ayo retato. Irati namasi kunzorke kitampaba. Inzutitika taya tambe. Ite atisimbe kunzo. Anyusu tema sende kunzo. Anyusu kunzo nyusende kunzo. Isi aduwa ini. Takinde wande tenene. Chene ha? Uweki yeuni. Kusorimam. Farakinde wande. Wende mam tata weutise tupu bakafe bakunzorike cheti ititiba Yesu ferpi Yesu tubanu umbye kusodu wakunzorike uruba cheso duwa dube asoduwa dubu dubuwe ye uruba cheso gundu wakunzo cheta utkafa kusodu wakunzo kiyeto ba tensele fanufu be ubafuna pite siasa so duwa fa pite kini fu fafu wende ti Yesu ruba bapo akuchobe fu fafa tambe cheti Yesu ruba cheku so duwa ukafa cheku kafa so duwa kunzo tubasi inasi riminwu rimin Yesu kunzo fanufu be ubafuna pite siasa so duwa ubafu wote rari mamtiki binti titambe isusi titu futufu Yesu be utao titiba fanufu be ubapitesi yesa nzuti ba afuhukutep iratife numiminai RCCN ititutu tapitefu ititu sora cheti giyeti Yesu Kristo ba kutepta utisebe kutepta utise giyeti Yesu ba utuba che ande hi che kutebe ande teta utise msimu ni nyiro mfami kini be anyisarinde wazini anyisukutep fanufu be upite iraikili kutichuku soura tarisufu iran maheran zutime iran masisi yasabe ye asi unyanka tsukukon Yesu Kristo amamcheti awuta chati awuta ngoruti awuta cha shetana wamatanu yitu ye wiye shetan usenduta kibinti sikibinti kusuri mam kinde wande weuti setinini. Meeting so mam kide o shirandere mamrugu ba wai ki binti chenti ki binti ta ngong ru fo wai o somti somti sene ani non ki binti ngong ru ni tita ba he mimba ko so duwa mere ye ki binti afunun ki binti icheni di mam ki chaw kinde kusur ma kinde wande Baptist, Anglican, Redeem, Deeper Life, akamimi kwa kusodua simi kupwa kutso ande takshata pizza obasi nisa top ni riye we derika nisa top ni riye we denomination nisa top ni riba wo Yesu ki yeti na kishati woru chenti si Deeper Life ta churu su kutukunda chichechene be si RCC be taka churu su kutukunda chichechene be si Redeem be isi Yesu sa topo wiye uwe kuchodu atafu kisantani usa topo tso wo Yesu awuta chinsi gichie pamati musasa kintibi tuchicha tso gichie ni asa ombe onde tso gichie wo Yesu basi unde ta se ututu ngoro de ta ruwa kunzo wo ututu ngoro mgiri ni chenti shetan sa so duwa kafe aso itichu ti irerimam onunya feraibe rimam puade ta kwira iriba wofo abasi ye funasibe kusodwa mna kusodwa viti abe Bible na nitie mba be Bible kusodwa na nitira mkirira liteni anisendem kareti ni chuchube aba pastor chiba takukwina nini amigiri taba mimiva aharusul nerbi narmam karatundeki uweba asai tuchu sauti kutabe urubasi amidama dong dadon nayo adatofa dadon basi irarmam ndeki afkiura ki wiki kibese RCC de tari hayo de ma bilu chenta uda chande bani de ta chande bani sirmam de ta churu su kitukuta chiche sirmam afuta ki ne ya fukisan ki de ki sifu kichan ubari tende bani bani fikimara mambe ta se fonam ase fomam na ushata na chuchuko afunupo na ma ye de ta mbo ye kitende na mbo ye ba konde pastor chi ko kuso du officer ka san hankalifu yande bani tata turu mamba awuta chaba awuta pumba dukui awuta sana ba unyang awuta tinchi ba awuta mwaruba sere li sau tofu yinjang se ira uno ira na furaip aminjam ariki na sa duwa tinu piti like piti ati nurani ati si Deeper Life ati si mire ati si ni ukumba haire samba jwetiti ndoptiri Bible riba si jwetiti ndop nung titi jwesi kiyeti rani mama wa sai na kubi jwetiti ndop titi jwesi pitefu titi jwesi pitefu ni yiri tirani mamsi fa nung pufai nam jusuru mi nande tukal kuina riki fueri sutiri nam tu kunam na tende ni kushora ni ariki ufiki fama atu te ngoroba hidu pa ku tsoba ku ku yoda be ni raifa chirimam fa chirimam uta utitiba aso duwa yaunde kunzo kairu yewa tambe pa una tsopo pi futu funde kunzo ruyo beta skit ya faru fanambo. Unde kunzoru yobe chaiti ikita sound ka pupi sikibiti ti unyang ta ta uchidi chang ta sencha ichinti chang ta sencha is a hammer the man control kusuna mam chaiti Yesu tao titiba kala ti Yesu ba shani mandebe the man control ambu so yetise usakumbuni Holiness Revival Movement so ye weltinse takwireri mam ti adenura wunyinyang cheti ye buruzite Timothy we Timothy tikichang iya osinje mgbe o siri rije asịtọn rije asịtọn zọ ụwa tanrẹ́rù sùrẹ́ yìí ni sàmímí jẹ́fùnàyí cheti ìtìtì nyanfo àrùyé náà ndèmímí. Seyipsa Jeffidinyang. Seyipsa wei titi kwina rimam ninyang. Pite rei nyang changchite. Cheti fari changchite yi afunwaru jeffo unwaru ande takififo. Ira titi kwi. Iraki bintinimam kwirai ruyenyang chetu nyang ruye werai arigiri tele masana ngwa pang ni irati kwi foni shetan gwafu jabe Bible tete makiyeto kusaka kifi wai kutuni gwafu jabe Bible tete utatirike ariyo kwibase frende fotuvambe ndaife indaita rifi shetan awuta chaba tiki chanchi chanda kuhom kunzo uwafa tatu nyawu futabambe fundaki weutisebe senda ochupo ibe fatatu nyawu futaba fundaki weutisebe se ibe fachupo ya bapai ni kanti tuka somtungwa dream some ye tungwaruju ye ikichaba bene ya fia de mavande duwa de mafipo yi ne ka fabare ya tsoro ribe fu be fa fe fe ti fu ya unde ki ta wo be fu ta ka bende ki inde be oh ibem ta yam tare o ya futa fini mam tu ya futa nu ta tiri ya fu fini mam ka fini mam ni ti kwiri mam pite nene nyang faka pite firaki takuba piraki ki ni anafu agirang basi anabase na hamjisi derusu ama ndaki gira muwaki yaka basi winde mati ahambi ha surusu baptisma ama anaba na trusi wembi awomatu ha sipa urusudi awoma chepo ni ma wunde mangbera mrawa basamji shane mutionera wa rimase wute yibrishibe rimase wute yibrishibe ndite we tiruburubeko ko mbia ta we tirubu ro tesken ka kwamba ya tabo ro tucho ka shauta mbia ditan fa shane mtaraba ro ada steady kitu ka tota mbia ditan tunde biyaya narimam aisrael habe utainzi tuchu itara marande rutane remi Yesu bagwarike jura rusuki kituda chiche abaginde rutira mamnane ne kuchuche ne ruti ne fa mba ruti dakinde ni shani mururu mam fa pite firani mam de yiri titsebe wasi kusodu hata kuiba tabe de dalita wa kusodu wane na ruti ne mandaro ya hayo kwa ndeka cha kusodu wa yiri tokusha de mase kisaba ne na maobe pite ratanarmam pite ute. Tintana e ikkilisiya taribasi ina mena som fo mahabe tuntiti ibem na yam na tauro shiamni mena kabende ikkilisiya rinyoba yo rinyi Yesu mba rinyi ikkilisiya Yesu ra ya ikkilisiya ne tatuk pisera mam pite irata naramam mbasi kusuru makinde wande tinse tenene okushirande ruye sodua ba werauni ira tagsa onya urite timuti bande hankeli til sufu tira mamoni fa pite rauni okwina riki afo ama otulu nyang futa tsukokon abato anabama asebe bebi asebe mi kiti ni barara mamni kiki tatangbe kiki uriya tangbe ka tom shinkafa meme kafa fui kiki uriya tangbe gwarke de so shinkafa fo opin tsaye nyame kafa fui kiki uriya tangbe ni dao tare ni dao tare Yesu titibao ferpi no kongonande ku sogoro mamtatari suti kongono kumbugni Holiness Revival Movement si ke mambe ti ambe bampoche mba isila di fere mde waizi ti kwe Costin unde kogufchan uruba bika we ugabatan mde kamke mru maraba uka gamata sukari ugamata ru zakidam ugamata ru adipo ugamata ru lafia ugamata ru akonga ugamata ru kasankefu ugamata kapunya kumiladi uzo makava mchetare udatsi somkesem mbaba na bambo we cheti mdemambo woni muru yinkiti asomkesemi ama indemanda yemtukwe tondemani mahana mama mama mbiki baba mesenteri rimamta hariya ni nani ba ni na tuiraini na nuni bande uhuti raini wa imampi titiba Yesu tafar siku sodo tabangbo tawone be ye tabangbo ta sodo ikafi wande siasa ayi sodo tabangbo ta ke siasa ki ri ati kate ka ti setigu rantintini ti sai rari maoni ande makifikira ni change kwaka he one day kusuri mam akifikira ni change kwaka uwauti seni akifikira change ande ni change mbasa ande ma change irari mpiti ne tui uyesu mimi kitiri mamkishai ofisi chanchinti kibinti serata now kibinti serata now irao mataku zofu afuma saa makanta ikita skep taskep ta kita titi miru su makanta to san siran mam ke fasahu mantaba e mkuto asad asaya bejon fasahu mantaba e metu mkuti tunzu tronche ndena veme uba usampa misamanta asana matie aba mfande matie ari taifu fuka fa basom amma manta to sani che defono ramam che drefu to kwina tati afuno rama che drefu ama kwina tati ni jendo ta makaranta dem fanti makaranta ni bible bata kuzofa ba ikitande utawa ikipitan ag tef kicha kupuka gunsu ai mitande bible ta kuzofa fugari ba metere mam irati fugari tele mama fugari ba me basi fransa manta no rebere afuta sanfu makaranta be ma de mam twandi tinyang ba ko kuipu barai kuinyinyang ni kasete nzokuta tsewe kone. Ati iraiti mkirini makinde akapinde record tarere abini riye apotse we kuti funa jam kiyeke kati puikan kanchota tinifikire ka pupu be tindema kibita ta chipwitise tindere man dere man pama kichara ibola ni ti doctor tata ti yikini kutsitsokisi tindemman kai tande chube ise hama nete kudeko quality tinifikire iraisi siyesabe iraisi jati tindube irai ratu ju jati kipitan sa tapu tis enimeme sikuma nemambe akati tatambe akati shetani nde barna tambe akati seti shetani nde barna be mweru kanyi sute kusoduwa akafenyi stufun ni awuri mamchobe yisutiri jip abakisha kumreka matata kitonyita terende fango mbese rudo oh ifudda bana katawindeki yai manu wachobe akaka kini kichang kinde rimahunde ko koro so chete tiba Yesu farpo ini he wanted to chi Yesu ba ya fi Jericho guru ne wo ba ci Jericho san foundation ne shiri tinene chante te tinene siku tukumfa oni sibare be ba chante ifetin de fatambe me te ka ti tu were mam re ma pre kwa ne re kwen ono otebe ono yabe ono okwebe ono onde totebe awuta hokwe awuta hete harisuri ne bi pembera holiness revival movement worldwide. Sikumbukti rimamta jota shirkumburu re well tunde wande naore mametiki yetu chunchine sa rauriye tomde kasante kosora tomba kasante shirba kasante pupi ukaseta reyatan pubaru kosora kaseta reyatan ti ike tagri fu ba bible have bible abane kasise aka 50 ujoba tababa ne yare tare jeun de tatate ku tong to 50 to won ati sidi kusoduwa be ati ba titinde ya nde ya soduwa tanu re tinyang pastor kendubu jebe pastor kendubu jebe rimamta nwem rie deeper life basi ande oti se na tu titi wonru mena tita chini ndebe mena tati deeper life chini ndebe utwe deeper life chweba chini chang chebe ama urimam ti be yibuta ngambre tone osas one day nenam tende na tu titi wonru pamata urimam kun bulu rie we yaudawa ha bom ti yi be yi ha now ha ku so urimam now awu ra Yesu ni nyenyang nongra Yesu ni yaudawa birugutu arinzu titibirisu wona sibo haro ni ndagari mbobrare mabro ni mamta kuluruye bulu na ruye be takada tafiru dress nje tetambe the tafita uberu dress nje wona ruye o peni ni we yaudawa be kini ndebe bi ibrimam bi ibrimam anini situ tita nzu timi achofani ni chuchwe chofani ni pite chwe so duwa ya Yesu ta the maupini ni kwi I'm telling you the maupini ni kwi chaiti the maupini ni kwi basi kiti timu to said min Paul see me afukitefo ikiti tibita fu said min Paul ne afu shishe see me ba wando fundo ndere kichafa tutaweta kichafa tutawa na ikusodoa tubakisa kichafa itichu. Cheti Yesu si unde ti wek soduwa be. Inde ti wek denomination be. Yesu hayunde be. Yesu sirmam. Bible basi why kujo one day mrimam ikitim kinde skepe naunde. Fangom ta pupwe kui fangorum de tarbi. Fangon de tarbi nam ta pupwe ni sirmam. Ske funtu kinde ni. Tiri makin cha kindi kiri ratende. Kinde amfani ti piyo kiri ha kisa ti ngoro nande oge yenzunde fulma pui furu kui. Pui furu kui ti rai ti ogu tsag nande. Ta shirande ruye rai ti sen chagar mamne ma pui furu kui. Ne funo basi pastor tini takang wangor fubor mambra. Ni rati binti fa. Ni hirati binti. Titiba Yesu farpo. Titiba Yesu farpo. Ayo ta shoto fa wendi ta so pupi. Ni hiyeho. Ini sikiyefu. Usunde fa. Rimba saf japchina pastor kimbe. Pastor pe mo na rimba tura safu ti afuria pastor ta se se asefa chubufu. Pastor pe mo. O pin ma hu pin debe. Fa hu pin de chere ma no hu piu. Wa pitara ma ti biti ma yauta. Chetu hu pin mam. Hanande hu pin debe. Kiye bapi kiye hanafu. Kiye rapi kiye na hanafu. Kiye ni hanafu. Titungo rufu. Titungo rufu. Te fama uka popweni. Afama utu kusota popwe. Wewe kibinti. Chante kibinti ni. Hakuto tsopo tu chante kibinti. Chante kibinti. Mbe kibinti ni woku songro mam. Mbe kibinti chante kibinti tangu rufu. Kibinti tasabu kapopwe. Yesu kibinti ni tu tofunzo. Chifu ndebe. Chifu janube. Chifu shetanbe. Rimam skeptak baba. Songonete. Teta wedoa. Rimam skeptak baba. Chifu ndebe. Chifu shetanbe. Yesu kibinti ni tu tofu. Yesu kibinti ni tu tofu. Yesu kibinti ni tu tofu. Ragu sadua fatambe ihi rarimam. Wotu fatu rarimam taha nafu. Wote utukibinti na uone hana ikubinti na nafu. Wote futukibinti kibitu tu tulisa nafu. Rimam taha nafu. Yesu kibinti. Yesu kibinti. Wearing in a Yesu Christi. Irar mam titish kimi mamne ruye Holiness Revival Movement Worldwide ba. Holiness Revival Movement Worldwide si ukusok duabe ama use kumbu ande takiya iskin irar mam uku kunshur isom tisom tisenkia kitangpa andere mam uwe tise mimi yi fango crusade tinde ti tifu na ande ichien irar mam tiri ti kutsunki tibe risu isom tisom tisenkia fa ti kaseti ujin tiye ti ana ayib tise fa site iratiran yi fango kisom titiru weye uje irarmam funde ye tifukunti ije number ine 0816 902 3948 0805 683 4323. Chicho fakushati fubibe benati uje email address wone holinessrevivalmovement@gmail.com. gmail.com. Re mam ande ne tiɲa. Ruba wo Yesu Mutasifando Usiku binti Yesu siunya Ruba wo Yesu Ruba wo Yesu Mutasifando Sifando Usiku binti Yesu siunya Nitapi Yesu pie Yesu bawo wake Arikiriba Yesu bawo senram Arikiriba Yesu bawo senram Anemamre ni yataratifu Taniriba Yesu ba Yesu bawo senram Usutauba utawetimatuba Nitapi Yesu pie Yesu bawo wake Arikiriba Yesu bawo senram Arikiriba Yesu bawo senram Anemamre ni yataratifi Taniriba Yesu ba Yesu bawo senram Usutauba utawetimatuba Bembera Yesu Wuchucherafu Wumunwekukwe Yesu kafe kuba Bembera Yesu Bembera Yesu Wuchucherafu Wuchucherafu Wumunwekukwe Yesu kafe kuba Leta pye Yesu pye Yesu bawo warke Arikiriba Yesu bawo senram Arikiriba Yesu bawo senram Anemamre ni yataratifi Taniriba Yesu ba Yesu bawo senram Usutauba putawetimatuba Nitapsi Yesu pye Yesu bawo warke Arikiriba Yesu bawo senram Arikiriba Yesu bawo senram Ademamre ni yataratifi Taniriba Yesu ba Yesu bawo senram Usutauba putawetimatuba Nitapsi Yesu pye Yesu bawo warke Arikiriba Yesu bawo senram Arikiriba Yesu bawo senram Anemamre ni yataratifi Taniriba Yesu ba Yesu bawo senram Usutauba putawetimatuba Nitapsi Yesu pye Yesu bawo warke Ruba wo Yesu Mutasifando Usiku binti Yesu siunya Ruba wo Yesu Ruba wo Yesu Mutasifando Sifando Usiku binti Yesu siunya Nitapi Yesu pye Yesu bawo warke Arikiriba Yesu bawo senram Arikiriba Yesu bawo senram Anemamre ni yataratifu Taniriba Yesu ba Yesu. Yesu tauba putawe timatuba Netoki Yesu Yesu bawuwari. Makutere Yesu ni chatukuwati. Makutere Yesu ni chatukuwati. Makutere Rimampupi uchatukuwati. Makutere Rimampupi uchatukuwati. Makutere Iseti ni chatukuwati. Makutere Iseti ni chatukuwati. Makutere Mary mamu chatukuwati. Makutere Mary mamu chatukuwati. Uchatukuwati ira kini simi bira ao makutere. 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 Makutere Yesu ni chatukuwati. Makutere Yesu ni chatukuwati. Makutere Rimampupi uchatukuwati. Makutere Rimampupi uchatukuwati. Makutere Iseti ni chatukuwati. Makutere Iseti ni chatukuwati. Makutere Mary mamu chatukuwati. Makutere Mary mamu chatukuwati. Uchatukuwati ira kini simi bira ao makutere. Uchatukuwati ira kini simi bira ao makutere. Uchatukuwati ira kini simi bira ao makutere. Uchatukuwati.